eleva tu alabanza. Salmo 42:3. Me sacó del pozo fangoso, del barro del cieno. Puso mis pies sobre una roca y me dio un lugar firme para estar de pie. Puso en mi boca un cántico nuevo, un himno de alabanza a nuestro Dios. En Génesis 37, Dios le dio a Josué un sueño, que un día su familia se inclinaría ante él, pero el odio de sus hermanos hacia él se hizo tan grande que lo arrojaron a un pozo con la intención de dejarlo morir ahí. Pero su hermano Judá dijo: vendámoslo a los ismaelitas como esclavo, lo que le salvó la vida a José. Es interesante que el nombre Judá significa alabanza. Dios nos está mostrando que la alabanza protege el sueño. La alabanza se elevó y cambió la opinión de la oposición. La alabanza empujó hacia atrás las fuerzas de las tinieblas. Los sueños que Dios puso en ti no se van a realizar sin oposición. La clave es lo que haces cuando estás en el hoyo. Cuando sientas la tentación de ponerte amargado y comenzar a quejarse, todo lo que eso hará es mantenerte en el pozo. Tienes que despertar a Judá. Cuando estés en el abismo, no te quejes. Levanta tu alabanza y comienza a agradecerle a Dios que Él está cambiando las cosas. La alabanza te saca del abismo.